Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Muazzaz hazirin, muminin, muminat, Allah taalar lak lak cúkuriya, eggúa de asé jonnotor kúckobori eggúa hádis, zibá ne Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, kade Merajor ratiya, kade yar maze asmanor uore, hare lot faiye Hazrat Abul Ambiya Hazrat Ibrahim alayhis salame lot faiye, ibaye kade ki nam hoiyé de, tuáñr ummotore añár salam foóñsaiyo, ar de asé ekká kúckobori diyo, kade ki jonnotor meri de asé beci dami, beci umda, faní de asé beci naki, beci de asé ki, beci cafaf, faní de asé beci, ar er maze ki, aró ki hoibo, ítara, er maze, íte tolattún diyé hín de asé, sara gasór sara de háibo, gasór sara hín ki, Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Hínore jonnotor házana buli hoó. Ei furi onno share gorí dibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.